M'boma la Blantyre m'mudzi mwa Achiswe mudali mnyamata wina wake otchedwa Emmanuel Kamulanje. Mnyamatayi sankawugwira mtima makamaka akamva zoti anthu amapanga ndalama za nkhaninkhani pa intaneti. Ichi ndicho chimene chidampangisa kuti iye ayambe kafukufuku wa mmene nayenso atha kuyamba kupanga nawo ndalama pa intaneti. Mukafukufuku yemwe ankapanga adapeza ma website ambirimbiri omwe iye adayamba kupanga nawo ndalama za nkhaninkhani, ndipo ndalama zomwe ankapanga sizinkachepera 100,000 kapena $80, poti ma website ambiri amene ankagwiritsa ntchito adali akunja. Izitu adazipanga kwa miyezi yambiri, koma ikafika nthawi yoti apange withdraw kapena kuti atenge ndalama ma website imo ankankanira, ndipo ankasatira njira zonse zomwe ankawuza ma website iwo kuti apange kuti alandire ndalama zake. Koma izi sizinkathandizabe, ndipo adayimisa kaye kugwiritsa ntchito ma website iwo ikuyambanso kupanga kafukufuku yemwe adamuthandiza kudziwa kuti ma website ankagwiritsa ntchitowo adali abozi kapena kunena kuti adali ama scammers. Izi zidampangisa kuti iye akhale odandaula poti adataya nthawi yake komanso ma data bundles yake amene ankalowa ndalama zochuluka kwambiri. Komabe iye sadafowoke poti ankakhulupirirabe kuti njira azayipeza yomwe iye izamthandizire kupanga ndalama pa intaneti. Ndipo iye adapanganso kafukufuku yemwe adapeza kuti social media ndiyo imene idali njira yeniyeni yomwe anthu amapangira ndalama. Ichi ndicho chomwe chidampangisa kuti iye alakalake atakhala content creator.